Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! ЦӀийи йисан эдебиятдин ким чна чи кӀвалахдин юлдаш, чун са мертебада кӀвалахзавай ксар я, Назифа Мирзоевна Гьажиметовадилай башламишзава. Назифа Мирзоева язва райондин культурадин дворецдин методист, ада мукьвал-мукьвал вичин теснифар акъудзава Лезги газетдиз, ам районда жезвай гзаф ихьтин мярекатрин иштиракчини я. Чаз куь адан яратмишунрихъ галаз танишариз кӀанзава. Назифа Гьажиметовна Лезги газет кӀелзавай инсанриз Назифа Юркулиева яз чида. Вучиз лагьайтӀа ам адан бубадин фамилия алаз экъечӀзава литературадин сегьнейриз. Назифа вах, квез хвашкалди, куьн атуй, рагъ атуй лугьузва чна квез, чаз малум я, а карни чи район яратмишзавай ксаралди, шаирралди, прозаикралди девлетлу я. Куь, чун са гьавада яшамиш жезватӀани, мукьвал алатӀани чи кӀвалахзавай чкаяр, ну, куьн чаз кьериз-цӀаруз аквазвай кас я чи студияда. Гьавиляй чаз куь яратмишунрихъ галаз чи тамашзавай юлдашар танишариз кӀанзава. Чаз гьакӀни малум я куьне шииратда, гьикаятда кӀвалахзавайди, маракьлудаказ кхьизвайди. Гьавиляй куь кхьинрихъ галаз чун танишра. Чан сагърай, куьне заз теклифна, зун къе экъечӀзава эдебиятдин кимел. Ина куьне лагьайвал, за кӀвалахзава и районный дворец культурыда методиствиле. Ва за ихьтин азад вядеда ихьтин шииратдал, макъалаяр кхьинрал, ихьтин публицистикадал зун машгьур кас я. За неинки са и местный газет, и Хуьруьн хабарар, Лезги газет, гьакӀни и всероссийский журналрихъ галазни алакъа хуьзва. Абурукай за квез ахпа лугьуда, и кӀелиз, шиирар кӀелдайла. А так за, вуч лугьун квез, шиирар гзафбур кхьизвайди я, зани кхьизва, заз къе квез гьабур, квехъ галаз танишариз кӀанзава шиирар. ЦӀийи йис алукьнава, куьгьне цӀийи йисни алукьнава, заз чиз, куь вилик заз аквазва ша цӀийи йис, заз чиз, куьне гьадалай эгечӀда. Заз ихьтин шиир авазва, им за цӀийиз кхьенвай шиир туш, заз авай шииррикай я, заз ам кӀелиз кӀанзава. Ша цӀийи йис. ЦӀийи йис къвез гьазур хьанва чи кӀвалериз, хуьрериз. Чаз виридаз шад жезава, лугьуз хъуьрез кьуьлериз. Чна умуд кутазва къе гьар инсанди, несилди. Гележегдиз кам вегьезва къурхудаказ явашдиз. ГьикӀ къурху жеч бес чи рикӀер, икьван гужар аквазвай, сана завал, сана дяве къизгъиндаказ ргазвай. Чаз кӀанзава дявекарар и дуьньядай терг хьана, чи мурад я а вагьшияр садамай кьван серд хьана. Ислягьвилин нур чукӀуриз, гьазур хьухь вун цӀийи йис. Шадвилелди ви къаршидиз атанва чун цӀийи йис. Ша цӀийи йис бахт вилик кваз, шад ийиз чи гуьгьуьлар, бул бегьерар, девлетар гваз, яргъи ийиз уьмуьрар. Хъсан шиир я. Зи шииррикай ихьтин са подборка авуна, гьабурукай за яваш квез инал танишарда. Эмин бубад дафтар. Эмин бубад чӀалар авай дафтар гьатна гъиле зи, шииратдин ялвар авай мефт къугъвана кьиле зи. Яваш-яваш ахъайза за чарар багьа дафтардин, араб чӀалал кхьей цӀарар хатӀ акуна устӀардин. Гъилер зурзаз тамашзава куьгьне хьанвай чарариз, Эмин буба аквазва заз рехъ янавай чӀарариз. Зи вилерикай карагзава дегь девирдин шикилар, Эмина зал желб авуна рикӀе авай фикирар. Эмин буба, ам куьн яни, залай куз уьхт алахьна, рахазва зун акъваз тийиз, шадвални шел акахьна. Эхь, чан хтул, зун я Эмин, лезги халкь зи хизан я, Шукур Аллагь, дуьнья я им, зун гьахъ кӀани инсан я. Зи чандавай фикиррикай за квез лампа куькӀуьрна, ялавлу тир шииррикай за дастанар туькӀуьрна. Зун чир хьайи ви чан сагъ хьуй, къуй куь чина нур хьурай, лезги халкьдин кьилел рагъ хьуй, куьн крарни гур хьурай. Декьикьаяр фена яргъал, гафар лугьуз рикӀи квай, Эмин ахкваз амукьнач заз, гьа инал зи вили квай. На лугьун зун уях хьана, хуш аламач вилерал, чарарикай даях хьана, аламай зи метӀерал. И Етим Эминкай заз мад са шиир ава, «Ктаб кьунва, къе за гъиле». Къе за кьунва ктаб гъиле, лезги халкьдин шаирдин, цилингар тир адан бине, шииратдин магьирдин. Ктаб кьунва къе за гъиле, шиирар кӀел хъийизва, аквазва заз гьар са цӀарцӀе ажугъвални якъинвал. Кьунва къе за ктаб гъиле, тарихдиз вил вегьезва, къаст гьатнавай адан кьиле, зулумкарвал негьзавай. За къе кьунва ктаб гъиле, ядигар хьиз амазмай, чи аямдиз я ам чешне, илгьамвилин аквазвай. Гъиле кьунва къе за ктаб, игит халкьдин шаирдин, чандик хьайи гзаф азаб, месе гьатай есир хьиз. Кесибрихъ рикӀ агатай, дустарихъай къакъатай, мусибатдин цӀук айи, диндин рекье чан гайи, бажарагъвал чӀехи тир, акьул-камал дерин тир, Етим Эмин са дагъ я, экв гузавай чирагъ я. Сагърай, Назифа вах, за квезни са муштулух гуз кӀанзава, и мукьвара чал Москвада Мансур Куьреви чи эхиримжи вахтара литературада критический статьяяр гваз, Эмин чӀарбачӀар ахтармишнавай кас яз, ихьтин гзаф ихьтин абур авазва, ихьтин документрал асаслу яз, Эминан вичин хатӀарал кхьей бязи шейэрни авазва, им исятда чи лезги литературадал рикӀ алай ксар гьар са лезгидиз еке ихьтин савкьват я. Мансур Куьреви Москвада яшамиш жезвай кас я, физик, зурба чи ватанэгьли. Назифа вах, заз лугьуз кӀанзава, и ктабдин бинеда авазва чи машгьур алим Гъалиб Садикьидин библиотекадай къачунвай материалар асаслу яз арадал атанвайди я. Ва и ктабдин сифте гафни чи алим Гьажи Гьусейнович Гашарован гафуналди ачух жезва. Лап хъсан ктаб хьанва. Заз чиз, и Етим Эминан шииратдал рикӀ алай инсанриз хъсан савкьват хьанва. Чаз сяра кхьей автордизни хъсан зегьмет чӀугунай аквазва, что хъсан ихьтин ктаб хьанва, чаз сяра вичин. Гила чун хквен куь яратмишунрал, квез жуьреба-жуьре жанраяр авазва, лугьун хьи, философиядин, сатирадин, юмордин шейэрни авазва. Гьабурни чи агьалийрал, чи тамашачийрал агакьрин. Зи яратмишунра авазва ихьтин гьар жуьре тематикаяр, и тӀебиатдикай рикӀ алаз кхьидайди я. Ялварзава за, эй, цавар, чилер. Эй, цавар, чилер, куьн я чи кьисмет, сад Аллагьди чаз багъишнавай бахт. Эй, къулавай цӀай, вун я чаз герек, гъуцарин патай алхишнавай тахт. Эй, маргъвар, живер, берекат чилин, дагъларай кӀаниз, цӀраз, авахьиз, вацӀарни кӀамар чуьлер тухариз, къудратлувал генг лап артухариз. Эй, гуьзел гатфар, ракъинин нурар, чим гузвай чилиз, накъвар уяхриз, такабурвилелди къвазавай марфар, артухриз ятар, къведай булахриз. Ялварзава за, эй, цавар, чилер, михьиз амукьрай гуьзел тӀебиат, халкьдиз ачухриз алемдин сирер, вирибуруз хьурай девран, гьуьрият. Аршдиз килигиз акъвазнава зун, кӀевиз ачухриз тежез рикӀин сир, секинарзава гьайбатди цавун, гъамлу хиялар деринрай рикӀин. Жемир инсафсуз, эй, инсанар, куьн, хуьх пак тӀебиат, аямдин савкьват, Чир хьухь кьадар квез, гьар маса куьнин, тежедайвал чил садрани барбатӀ. Гила за ихьтин са шиир ава заз, Хатрутдин тар лугьуда. Хатрутдин таз салан юкьвал акӀурнай зи бубади. Вичин гъили илигнавай а тар чаз лап багьа тир. ЧӀехи хьанвай Хатрутдин тар, бегьерни гзаф гъизавай, алукьайла гатун вахтар, гьа тарцик чун физавай. Яргъара авай мукьвабурни кӀватӀ жезвай и береда, шихин патар кьадайбурни акъваздай тир жергеда, ацӀурдай тир еке курар, бедрейрални кӀукӀ жедай, пагь, недай чна а хатрутар, метӀерни бул йигадай. Са сеферда ацукьайла чун хатрут тарцин кӀаник, Хатрутдин тар гъуцарин тар, лугьуз хьана бубади. Хатрутар неъ, начагъ жедач, хатрут чандин дарман я. Хатрутдин тар цун инсандин лап са чӀехи суваб я. ЧӀехибурни амачирла, гьа тарцик чун фидай тир, рикӀел хкиз бахтлу йикъар вири санал жедай тир. Амма са къуз заз ван хьана, амачалда хатрут тар, ярхарналда гару яна бубад гъилин ядигар, мад къвезва гатун йикъар, хатрут йикъар алукьзава, бубадин тар, хатрутдин тар, вун яргъара амукьна. Аферин, лап хъсан. Вилер какарагзава. Лирикадинни философиядин манаяр аквазва гьана. И гила и са ихьтин шиир авайди заз. Ну, гьам аялризни хъсан шиир я, гьа чӀехибурузни. Ну, заз кӀандай шиир гьам. Ихьтин, как колыбельный, вуч лагьайтӀа, как колыбельный хьиз, лайлайди жуьредин кхьена мани, тӀвар икӀ гана за, баладин вилери дидедиз лагьай мани. Диде я вун зин, зун ви бала я. Девлет я зун вин, вун зи арха я. Ви гъилерин звар зун я, чан диде. Зи уьмуьрдин пай вун я, чан диде. Ви нефес я зун, зун я ви гьава. ТӀа хьайи чӀавуз вун я зи дава. Ви вилерин экв зун я, чан диде, заз гайиди нек вун я, чан диде. Вун зи мани я, зун гъилевай саз, ви къадир, диде, авайди я заз. Вун паталди зун аслан я, диде, зун гьамиша вал гьейран я, диде. На чӀугур зегьмет квадардач, диде, виридалай гуьрчег вун я заз, диде. Ван хьуй виридаз и ширин гафар, зун ви бегьер я, вун я зи гатфар. Атирлу цуьквер багъишда за ваз, виридалай багьа инсан я вун заз. Аферин, хъсан шиирар я. Назифа вах, куь, исятда заз чиз, лезги литературада, шииратда физвай кӀвалахрални вил алай кас я, ан физвай дегишвилер. Квез вуж хуш я исятда кхьизвай ксарикай? Кхьизвай ксар, дуьз лагьайтӀа, кхьизвай ксар вири за уважатьзавайди я, вучиз лагьайтӀа им кхьин, ам регьят кӀвалах туш. Шаирар чахъ гзаф ава, ктабарни гзаф акъатзава. Гьа ктабарни, дуьз лагьайтӀа, гзаф акъатна лагьана акьван шад туш лугьузва, вучиз лагьайтӀа, ну, гьабур икӀ кӀелдайбур акьван гзаф авай хьиз аквазвач заз, зи фикирдалди. Библиотекайризни как раньше инсанар гзаф къвезмач, къвезва, но ихьтин маса абур хьана квач исятда. Телефонар, компьютерар, ктаб кӀел гьалда заз чидай ксарини ктаб, телефон ана авач лугьузма, а за лугьузва ктаб, халиса ктаб гъиле кьуна ктаб кӀелун, ам совсем маса кӀвалах я. Садрани ягъалмиш жемир инсанар телефонда, компьютерда ктаб кӀелна, во-первых, ам вилериз, ам я, нагрузка я. Во-вторых, вири ктабар телефонда, ктаб гъиле кьуна, килигна автор вуж ятӀа, гъиле кьуна, жагъурна свободный вахт кӀелун, гьам гьикьван чандиз чи хийирни я, и спокойно живо кӀелун, ам гзаф хъсан ихьтин кӀвалах я. За гьамиша виридаз ктаб кӀелзавайди я. Шаиррикай за гила тӀвар такьун жеда, за кӀвалахзавай чкадин чи начальник гила Бабаханов Майрудин Бабаханович, гьам Дагъустандин халкьдин шаир тӀвар гун ихьтин, чун ихьтин шадни чаз, чи район, чи руьгьни кутаз, чи район, чи лезги халкь шад хьана кӀанди, вучиз лагьайтӀа гьам гьахьтин кас, гьахьтин дережадихъ агакьнавай кас хьиз, вучиз лагьайтӀа за шиирар, гьи шиир кӀелайтӀани, вири рикӀелни амукьзава, мад кӀелиз кӀанзава, амукьзава, са завай вирида гьакӀ лугьузва, гьахьтин бажарагъ авай инсан я. ТахьайтӀа гила чаз чи райондин шаирарни ава чаз, чи Дагъустандин Арбен Къардаша шиирар зи рикӀ алайди, дуьз лагьайтӀа. Ну, кӀелзава вири заз почти зи гъиле, ну, Лезги газетда кьамурбур, ахпа. Чухсагъул, куьне куь лезги теснифрихъ галаз чун танишна, квез авазва урусдални квелай алакьзава. Гьабурни кӀелдани куьне чаз? Урус чӀалан за бинеда за шиирар кхьиз урус чӀалал башламишайди я. За гила исятда зи рикӀел гьи чӀалал ятӀа за кхьиз, ам гила ам туш кхьи, ну, зи рикӀел атай шиир, за примерно ихьтин шиир кхьенва, дяведиз бахшнавайди я, дяведиз фена хтун тавур ксариз, и шиир заз гзаф багьа я, вучиз лагьайтӀа зи халуни фена хтанвай туш, чаз ам гилани гьина куьчуьн ятӀани жагъанвай туш, чун къекъвезва, поискра авазва. Гила галачиз квахьнавайбур я ам? Без вести пропавшие. 43-м году, гьам квахьна, жагъанвач гьина аватӀа. Гьа шиир тӀвар, им за урусдалай кхьизва, лезгидалдини кӀелда. Памятью стали вы. Горечь военной поры вам довелось испытать. Залпы тяжёлой стрельбы вас не смогли запугать. Горькое слово война, словно полынь трава. Всех отравила она, вас погубила она. Не знаем, где вас искать, пропали без вести вы. Так хочется нам узнать, где же лежите вы. Родину-мать защитив, доблестно пали вы, верность земле сохранив, памятью стали вы. В сердце костёр не угас, тлеет надежды огонь. Помнить всегда будем вас, это наш долг святой. И шиир за, дуьз лагьайтӀа, чи газетриз акъатун патахъай лезги чӀалал переводна за. Гьа и урусдалай кхьей шиир зи гзаф аниз акъатайди, Молодёжь Дагестана, библиотека, Всероссийский журнал Библиотека, гьаниз за как поиск хьиз гайиди я, и чи открытый статья, халудкай, и гьа шиирни печатать авурди я. И гьамиша куьн чи рикӀера авазва, гьам за лезгидалай переводна. Кьиникьин дяведин завалди азабар, туькьуьлвал квез гана. Тфенгри, тупари гьулдандин кутунач куьн чандик кичӀевал. Дяве гаф залум я, пехъи я, ухшар я явшандиз акъахай, зегьервал пара я, чӀехи я, агъуди куьн тергна бейхабар. Гьина ква куьн аватӀа чизвач, гьич са гел галачиз квахьнава, а кьадар чаз чириз кӀанзава, гьинва куьн, гьи чиле ксанава. Диде тир, ватан тир хуьдайвал, кьисметди яргъаз куьн акъуднай, куьн тӀварцӀи баркалла гъайила, эбеди рикӀе амукьна. И фенвай дамара цӀай ава, сакӀани умудар туьхуьзвач, пак буржи тирвиляй гьар садан, чна куьн чи рикӀера хуьзава. Аферин, ина чаз аквазва куь таржумачидин алакьунарни бажарагъ авайди аквазва. И военный тематика куьтягьдалди за и са шиир кхьи, кӀел хъийиз кӀанзава, им за, ну, как, чӀехи шиир туш. Ислягьвал бахт хазина я, чи гележег я. Дяве авун хаинвал я, дуьньяд эхир я. Сад хьухь, халкьар, шадвал ая, гьуьрметлу хьухь куьн, гьар са уьлкве абад ая, регьимлу хьухь куьн. Ватан хуьда лагьайбуруз, чеб гъурбатдай тахтайбуруз, икрам ая чан алайбур, икрам ая чан алайбур. Назифа вах, ви творчестводихъ галаз зун Лезги газетда сифте таниш хьайиди я. Ана гъвечӀи-гъвечӀи гьикаяяр ава, рассказар, ихьтин зарафатдин, куь шииратдални, куь гьикаятдални, гьикаятдал къвен чун, гьихьтин теснифар ава квез, квекай куь кхьинар прозада? За, дуьз лагьайтӀа, прозадиз абур заз гзаф авайди макъалаяр, за подборка гьазурнайди, Аллагьди гайитӀа са кӀвачи ктаб акъудиз кӀанзава заз. Аллагьди гайитӀа. И сифте поэзия, ахпа проза. Ну, рассказар гьисабла за где-то са 20 рассказдихъ галаз агакьна зи печататьнавайбурни ава, са 10-15, амайбур зи, ну, зи гъиле авазва. Ахпа за гила са яргъиз кхьидай за, и за бицӀи хьтин са шиир, амма са макъала хкудна за, Хуьруьнвияр тӀвар ганвай. Им заз кӀелиз кӀанзава инал, инсанар таниш хьун патахъай зи макъалайрихъ галаз. Хуьруьнвияр. Гатфарин сифтегьан йикъар тир. Юкъуз гьава хъуьтуьл жезвайтӀани, амма ахьтин чимивилер гьеле хьанвачир. Гьайванриз цура акъвазиз кӀанзавачир. И береда гьар сада вичин мал-къара чпивай жедайвал динжарзавай. Гьеле нехирдиз малар акъуднавачир. Югъ рагъдандихъ элкъвезвай. Сефер вичин кални гваз чуьлдихъай хквезвай. Хуьруьн кьилихъ галай сифтегьан магьледиз агакьайла, адан калин вилик Хуьруьнви Мехтидин къе-пака хана кӀанзавай дуьге акатна. Лацувални цӀарувал кахьнавай лиф хьтин дуьге Мехтиди вичин къурухдай хкизвай. И кьве мал чеб чпел чин-чинай кьадайвал гьалтна. Муькъве гьалтай сада-садаз рехъ тагай цӀегьер хьиз, малар кикӀиз башламишна. Крчар алай Сеферан кали Мехтидин дуьге ярхарна. Чиле палчух авачир белки масакӀа жедай, амма залан дуьге цӀуьдгъуьнна са гъвечӀи луькъвез аватна. Алукьай мал тади гьалда къарагъарна кӀанзавайди тир, амма рикӀ дабандиз аватай Мехтидиз пис хъел атана ва вичин малдиз са кӀвалах хьайиди хьиз хьана, ярх хьанвай дуьгедиз вуч хьанватӀа килиг тавуна, Мехти Сеферал тепилмиш хьана. Кьей хва, кьилел чӀар алачир гачал, на ви кал гьалдарна зи дуьге ярхарнава. Къарагъра гила. Зи гьайвандиз са кӀвалах хьурай, за ви кал рекьидайди я. Ламран хва, турп, жуван дуьге зи калин вилик акъудна кӀандачир ман? Мадни кӀевиз гьарагъиз башламишна Сефера. А жуван тербиямиш тавунвай мал гваз и магьледай хъфена кӀандачир ман? Ви бубадин магьле яни и магьле? Гьи магьледай зи рикӀиз кӀан хьайитӀа, за гьа магьледай хутахда зи мал. Мал ви садакьаз гурай, ваз захъ галаз рахадай мез авайди яни? Гьа икӀ гафарай гафар къвезвай, и кьве касдин рикӀел вири хтанвай, чпин бубаяр, ата-бубаяр гьихьтинбур тиртӀа, чпин арада хьайи тахьай. Куьрелди абурун рикӀел вири хтанвай, анжах куьмекдалди къарагъарна кӀанзавай ярхар хьанвай дуьге алачир. Я стхаяр, им вуч хабар я, квехъ вуч хьанва? Малдин патахъай ихьтин къалар жедайди яни? Башламишна хуьруьнви Серкера. Куьн аялар туш, секин хьухь, акъваза. ГьикӀ секин жеда зун? Давамарна Мехтиди. Къе-пака хана кӀанзавай мал яна, атӀа Мердимазардин кали атӀа луькъве туна. А гафарин ван хьайи Сефер вичин гъиле авай лашни гваз Мехтидин хуьруьз фена. Серкеравай и барутар хьиз хъиткьинзавай итимар секинриз жезвачир. И арада инал гьакӀни каф хьана, гьина чиляй цавай Мехтидин хва Навруз акъатна. Дуьздаказ вуч хьанвайди ятӀа чир тавуна, ядай гьер хьиз Навруз бубадиз куьмек гуз фена. Яваш-явашдиз и вакъиа кьиле физвай чкадал хуьруьнвияр кӀватӀ жез башламишна. Ярхар хьанвай дуьге вич вичиз къарагъна ва кӀвалихъди хъфиз рекье гьатна. Белки и акьуллу гьайванди фикирзавай жеди: эй, ахмакь инсанар, куьн вуч паталди къал-макъал хьанва? Къарагъна хъфизвай мал акурла, чуьруькда авайбур чеб чпиз килигиз амукьна. Къал-макъал акъудай кар авачирди акуна, абуруз регъуьни хьана. Лугьудай гаф садазни амачир. Яваш-явашдиз хуьруьнвияр гьар масани хъфиз башламишна. И са цӀийиз кхьена, сатирика, юмористический кхьена, Дуьньяд эхир ам кхьена за макъала. Муаллим, хабар кьазва аялри, вирибуру лугьузва дуьньядин эхир жезва. Гьазурвилерни аквазва. Я чан аялар, жаваб гузва муаллимди, дуьньядин эхир хьанвайди я чкӀан, мус хьанвайди я? Бес чи къунши Селима вичин кӀвалерин кӀаник квай подвални туькӀуьрзава хьи, декабрь вацра жеда лугьузва. Я ахмакьар, дуьньядин эхир хьанвайди я, хьанвайди. ГьикӀ, мус? Секин жезвачир аялар. Бес чаз аквазвай дегишвилер авач хьи? Захъ яб акала, давамарна муаллимди. Сад лагьайди, куьне тарсар кӀелзавач. Кьвед лагьайди, ЕГЭ-яр акъатайдалай кьулухъ диде-бубайри ийир-тийир квахьнава. Пуд лагьайди, папари итимрин парталар алукӀзава. Кьуд лагьайди, гзафбуруз гъвечӀи-чӀехи чизмач. Машинар вертолётар хьиз гьалзава. Диде-бубади лагьай гафар япариз физвач. Гзафбуру тапарарзава, фитнечивал ийизва, сада сад бегенмиш жезвач. Инсанар тӀветӀер хьиз рекьизва, чӀуру кӀвалахар, начагъвилер гзаф хьанва. Нефс пехъибуру чилерикай тух жезвач. Жегьил хизанар чкӀизва. Инсанрин арада хатур-гьуьрмет амач. Сагъ инсанри начагъзава лагьана пенсияр къачузва. Бесра, я муаллим, ихьтин дуьньядин эхир жедайди яни? Эхь, чан аялар, им дуьньядин эхир я, эхир. Сара, хъсан фикирар авазва, квевай хъсан кхьиз жезва, квевай хъсан кӀелиз жезва. Ну, куь вучиз ятӀани кьериз аквазва чаз чи сегьнейрал, чи ихьтин мярекатрал. Чна икӀ са карин, квез цӀийи са шей хьайила, чна гъана чи тамашачийрал, чи райондин эгьлийрал агакьарин куь теснифар. Заз бегенмиш я куь Майрудин Бабахановича вуч лугьузва, адаз акунани куь кхьинар? Акунвайди я гила адани, вуч лугьуда кӀанзава, дуьз лагьайтӀа, заз мукьвара икӀ кьериз ракъурзавай аниз редакцияриз. Са дуьз лагьайтӀа, за гьазур авуна, за даже литературный газетдизни подборка гьазурна урус чӀалал, ахпа Лезги газетдизни гьазурнава, и мад ЗОЖ-диз, ЗОЖ-дихъ галаз зи алакъа авайди я, ЗОЖ журналдихъ галаз, за гьаниз кхьенвайди я абур статьяяр, ахпа Дагъустандикай. Гьаниз кхьей шиир за кӀелда, и шиир кӀелайла гзафбуруз, за гзаф кагъазарни хтайди я ана. Гьиниз кхьейди я? ЗОЖ журнал. Здоровый образ жизни. Гьаниз за как поиск хьиз, аман кхьенай ма, и за тӀа военный тематикада, и чи ада халуди темади ма, гьам, и гьана авайди ма ихьтин рубрикаяр. Дагъустандикай кхьенай за и шиирарни кхьенай, са кьуд шиирни кхьенай ма, за кьве шиир акъудна абуру. И са шиир за кӀелин, и шиирди гзаф инсанриз бегенмиш хьанва, заз гзаф кагъазарни хтана, чи иниз хкведай ксарни ава, хквез кӀанзавайбурни ава, Дагъустандикай кхьейла абуруз гзаф интересно хьана. Прекрасная и гордая земля. Прекрасная и гордая земля, не счесть твоих богатств и созиданий. Нам с древних пор завещана была, и предки о такой земле мечтали. Прекрасная и гордая земля, ты с каждым годом всё светлей и краше. Людская слава — крылья для тебя. Людская слава есть богатство наше. Прекрасная и гордая земля, как много в этом чистого, родного. Для нас ты есть и будешь навсегда светилом, освещающим святое. Святые наши горы и леса, святые все равнины и долины, святые необъятные поля, которым так нужны людские силы. Люблю я эту землю с детских лет. Она дороже всех земель на свете. Гордиться ею будут целый век, ещё гордиться ею будут дети. Земли дороже нету ничего. Она, как мать, кормила нас, растила, всё лучшее впитала в нашу кровь и музой вечной всех нас одарила. И шиир гзафбуруз бегенмиш хьанва, заз где-то са 60 кагъазар хтана, за гзаф паяра и шиирдикай, Дагъустандикай кхьенвай статья бегенмиш хьанва. И хквез кӀанзавайбур, чпин приглашаться ксарни, дустар гзаф хьана куьн заз. Тариф авани шиир я, гьада на ви ватандин тариф ийизва, гзаф. Чи райондикай, чи хуьруькай кхьизва гзаф. И рецепт, ну, ана чизма кӀелзавай ксар, здоровый образ жизни, ана вири рубрикаяр авайди я. Гила и Дербентдин ам хьайила, юбилей хьайила кхьей шиир ава урус чӀалалди. Ну, бязи шиирар икӀ урус чӀалалди рикӀел атана кхьейла, ну, гьабур, ну, ава шиирар, которые кхьена кӀанзава урус чӀалалди, ма, гьахьтин гафар, ну, бязи юкъар гьахьтин случаяр жезва, урус чӀалал рикӀелни къвезва. Я пою о тебе, мой Дербент. Дербент мой великий и гордый, я песню пою о тебе. Такой ты красивый и строгий, и вечно ты в нашей судьбе. Знакомы мне улицы эти, и горы, и море, и лес. Встречала я часто рассветы, мне виделся город чудес. По узким магалам шагая, в мечеть захожу я с мольбой и крепость опять посещаю, любуясь твоей красотой. Я чувствую запах столетий, всё это богатство веков, и кажется, что я в ответе за то, чтобы был здесь покой. Смотрю с высоты я на город, любуясь мерцанием огней. Дербент, ты святой, ты нам дорог, так много таишь ты надежд. Глаза поднимаю я к небу, протянуты руки мои, а губы всё шепчут молитву про жизнь, про людей и про мир. Дербент многоликий и древний, таинственной славы салют, пусть дружбою будет овеян и шёлковым будет твой путь. Аферин. И шиирни за ракъурай тир гьа ЗОЖ журналдиз. Для чего мы живём на земле? Мы живём на земле для того, чтобы радость друг другу дарили. Мы живём на земле для того, чтобы люди друг друга любили. Мы живём на земле для того, чтобы жизнь на земле сделать вечной. А ещё мы живём для того, чтоб природу любили беспечно. Понимайте природы язык, сохраняйте её величавость, берегите её каждый миг, только сердцем вы к ней прикасайтесь. И пускай солнце светит всегда, согревает и землю, и души, и пусть войны уже никогда счастье жизни и мир не нарушат. Так давайте же будем беречь всё прекрасное нашей планеты, чтобы радостный солнечный свет озарял долгий путь нашим детям. Сагърай, сагърай, Назифа вах, сагърай. Ахпа поэзиядал рикӀ хьана кӀанда инсандин, ну, свободный вахт хьайила, гьикьван вуч лагьайтӀа ктабар, гьахьтин чи хъсан шаирар ава, чи Етим Эмин, СтӀал Сулейман, чаз гзаф ихьтин машгьур инсанар ава, гьабурукай ихтилатар хьана кӀанзава кӀвалера, гьабурукай беседаяр тухвана кӀанзава, гьабур машгьур авун кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чаз чи история чна икӀ рикӀел тунтӀа, ахпа чи исятда авай историяни ахпа рикӀелай алатда. Вучиз лагьайтӀа историядик вири квайди я ман, гьа чи прошлое, гьа чи хъсан къадим история авай чи лезги халкьдихъ. Лезгийрин историядикай ихтилатар жедай чи кӀвале, ктабар кӀелдай чна, ахпа библиотека авайди я, са библиотека гадарзава ман чпи ктабар. За даже бязи вахтара гьайиф къвезвайди я ман ктабарикай. Вроде бы вири гафун кьиле вири авалда компьютерда. Но нет, ктабар, михьна хъсан ктабар тун кӀанзавайди кӀвале, каждом доме хьана кӀанзавайди библиотека, гьар са кӀвале хьана кӀанзавайди я ихьтин литературные часы. Гьар са кӀвале хьана кӀанзавайди литературные часы. Веревирдер ийизва куьне? Ахпа, и ещё, куьрелди, ну, нужна поэзия во всём лугьудачни? Поэзия во всём лагьайла, им гъавурда акьазва инсанар, что уьмуьр состоит из чего? И поэзияни хьана кӀанзава, музыкани хьана кӀанзава, и, ну, всё хорошее чтоб было, да, инсанрин рикӀе всё хъсан. Назифа вах, чи суьгьбетдин эхирдиз чаз куь вилик квай месэлайрикай, куь кӀвалахдикай, куь кхьинрин планрикай лагьана кӀанзава. За инал лагьайвал, за и, зун, ну, педагогическое образование ава заз, и культурологияни, за и, зун инихъ ялнава, зи, наверное, ну, культурологиядихъ больше зи рикӀ ялнава, за кӀвалахурди, библиотекада кӀвалахурди, ахпа и дворец культурыда кӀвалахзава за. Ну, кӀвалах чи интересный кӀвалах я чаз, хуьрер ава, хуьрерин клубар ава, чна гьабурукай, ну, кӀвалах тухузва, зун как методист яз чи, ну, команда галаз, чи работникар галаз чна тухузвайди я семинарар, совещанияр, чна гьабурухъ галаз, ну, мы разработки составляем, чна гьабуруз гуз указанияр, гьабур кӀвалах хъсан жедайвал. Ахпа, ну, кӀвалах патахъай, ну, фольклор, исятда чи гъиле примерно и накь, и амай стхад лагьайди я, са фольклорный номерар эциг хъувун кӀанзава, ин абур, чи хъибуру инал, и хор эцигун кӀанзава. Хордин манияр абур подбирать авун кӀанзава хьи, хъсан ихьтин, вот. Заз дуьз лагьайтӀа ихьтин мечта авай тир фольклорный, ихьтин хъсан фольклорный коллектив ахъайна на уровне республики хкаж, ну, гьа уровень жедайвал. Ну, чаз авазва ихьтин барабанщикар, чаз фольклорный коллектив авазва, но исятда дуьз лагьайтӀа дуьньяда гьаларна кьван хъсанзавач ихьтин. Ну, в дальнейшем квез ихьтин дишегьлийрин хор ава кьван? Дишегьлийрин хор ава, но фольклорный коллектив ихьтин, чтоб там и танцы были, и сценки были, и хор. Ну, чаз хьайиди я, чна Яру суварай, чаз детский роман Яру сувар абурун хьайиди чаз, чна сегьнеярни эцигайди я, чаз ихьтин гьар Яру сувара чна гьа са ам эцигзавайди я, чи хъибур кьиле аваз. Ну, мадни хъсан хьана кӀанзава, ну, хьайитӀа, ну, постараемся, чагай жедай кӀвалах чнани ийида. Ахпа, и за лугьуз кӀанзава инсанризни гьа и культурадин рекьяй кӀел, рикӀ алай аялар аваз хьайитӀа, турай ман гьа кӀел ийиз, гьа рекье, почему-то са тӀимил кьван зайифзава чи районда. Чна чаз гьалдай ксариз лугьузвайди я, если аялдин рикӀ алаз хьайитӀа, если гьахьтин музыкадал, алатрал, гьахьтин адал, турай, тоже культура же, тоже пис кӀвалах туш хьи. Культура. Куь кхьинрикай, кхьинрикай ктабар акъудуникай планрик лагьана куьне? Ктаб акъудиз кӀанзава, дуьз лагьайтӀа, заз, ну, наверное, кухулвал ийиз, материал гьазурна авайди я ман, гьам как-то, ну, в общем, за гъиле кьуна, гьам уже Аллагьди гайитӀа, гьа и йисуз за акъудда. Кхьинар за ийизвайди я, заз акур ихьтин ватӀа гаф хьуй. Гьа, пример, и хуьруьнвияр кӀелзава рассказни, за са ихтилат авуна ватӀан, са кьве итим кӀан лугьузва, клипдихъай, гьам заз уже икӀ, за на основании чего-то за кхьизвайди я ман. Заз авайди ихьтин рассказар, гьакӀан са югъ туш тоже, гьам заз ихьтин кьве дишегьли рахадайла ватӀана, гьам кхьизва, Бармак лугьудай рассказ ава заз. Гьамани са бармак къачуна, икӀ, гьа хьайи ам ахъайла, моментально заз фикир къвезва ман, за кхьизва. Аваз, гъиле аваз мад ихьтин шиирар кхьенвайбурни ава, за литературный газетдиз подборка гьазур авун, за не знаю, абуру гьикӀ ам датӀмаз, за ракъурда абур, ракъурнач, абуру печатать ийидани, вучиз ам ихьтин, очень ихьтин ам газет я, всероссийский газет я, ну, на уровне газет я ман, вот. Книгаяр руштӀатӀа. Молодёжь Дагестана галаз алакъа хуьзва. Молодёжь Дагестана и газета авачни чи? Ахпа гьаниз акъудайди я, шиирар акъудайди я, рассказни акъудайди я Молодёжь Дагестанада. Ахпа Библиотека журнал, Клуб журналдиз абур публицистика акъатзавай, всероссийский журнал Клуб, публицистика акъатайди я. Ну, исятда за кхьенвач, кхьидай шейэр ава я чаз. Ну, са тӀимил кьван гъиле кьун хъувун кӀанзава кӀвалах. Вот, квез Аллагьди къуватар гуй, гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазва чи юлдаш яратмишзавай кас яз, идаз гзаф ихьтин терефар авазва, къе заз адан гзаф патар акуна, за квез къенин къал кьулухъ генани гзаф гьуьрметиз башламишда. Квез Аллагьди пай ганвай кас я, квез шиирар хьиз прозани регьятдиз гузва, куь кхьинра артухан са шейни авач. Им зи фикир я, кӀелзавай кас хьиз, журналист хьиз, квехъ агалкьунар хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи эдебиятдин кимел, вичин теснифар гваз атанвайди райондин культурадин дворецдин методист Назифа Гьажиметова Юркулиева я. Чаз гьадан вилик квай планар, умудар, рикӀик квай вири кӀвалахар кьилиз акъатна кӀанзава. Къуй вичихъ генани еке агалкьунар хьуй. Чан сагърай, куь телевидениедин кӀвалах вилик фирай, виридан чан сагърай.